الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق يظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى في كتابه العزيز أيضا: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. صلى الله عليه وسلم. سورة الأنعام. يقول جل الله سبحانه وتعالى: قد نبيه معكم الله فإن كانوا أقول شروط كان معكم كما تعلمون dan aku telah redha Islam itu menjadi makam Allah Taala. Tidak berarti Allah yang banyak. Allah sampai penyembuhan sampai terus berkorban sebagai manusia. Mari kita bersama-sama bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan melaksanakan segala perintah dan menjalankan segala larangan, mudah-mudahan seperti yang kita akan lakukan dan kejayaan di dunia maupun di akhirat insyaallah. Dan akan diberikan Islam artinya dulu, Islam artinya patuh. Dan Islam artinya menyerah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Serta mengakhinya dengan penuh kebenaran hati. Kebenaran amal silakan berbuat. Dan Islam itu bukan sejarah masakan. Islam adalah sebuah atau berada dalam hukum atau hukum agama yang bukan Islam adalah undang-undang yang mengatur kehidupan manusia. Walaupun itu seluruh kehidupan termasuk kehidupan berkeluarga, bermasyarakat, berorganisasi, sehingga kepada perubahan termasuk siasat yang politik dan pemerintahan negara. Islam itu sekali lagi yang menjadi meliputi perkara-perkara dari persoalan terkecil hingga besar, sehingga perkara-perkara termasuk kehidupan kita daripada awal sehingga kita berdoa Allah Subhanahu wa taala. Islam itu merupakan kumpulan perkara yang umum, yang resmi dalam perkara yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuhan yang mengetahui, yang Allah yang mengetahui diri dan keperluan makhluk manusia yang dicipta. Dan mereka adalah Allah. Islam itu dikeluarkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui wahyu di dalam kitab Al-Quran. Itu juga ajaran Islam itu mengandung peraturan yang berlangsung hubungan manusia dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu disebut sebagai akidah. Ajaran Islam itu mengatur manusia berorganisasi ataupun bentuk kepada masyarakat berjinak tentang berjamaah dan berorganisasi terusnya menghasilkan kegiatan yang berkualitas
siapa pimpinan yang menjadi sebagai syariat. Lain seperti itu dalam Islam juga adalah merupakan perasaan akal yang mengatur persoalan tingkat manusia. Ada orang perlawanan keluarga atau sebenarnya keluarga manusia. Ada sebenarnya ada budi yang disebut sebagai Allah. Dan mengajar kepada Allah. Ketika itu karena betul-betul yang pertama adalah akidah, yang kedua adalah syariat, dan yang ketiga Allah adalah merupakan ketepatan adalah Islam yang suruh yang tidak boleh terpisah antara satu sama lain. Dalam perkara ini Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Aku tidak menjadi orang يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة إلى آخره. Surah Al-Baqarah ayat 26 kata sujud kepada Allah orang yang beriman. Masuk kamu ke dalam agama Islam yang agama Allah Taala, agama yang Allah Taala sempurnakan, agama yang Allah Taala ciptakan bagi manusia. Yang mematuhi segala hukum secara keseluruhan tidak boleh kita menolak suatu satu dari perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hal itu yang berkaitan Allah sendiri. Apabila umat Islam melaksanakan Islam sebagai cara hidup yang terpuji, maka dia akan membantu atau mengucapkan masalah hidup bagi orang insan yang sangat tinggi. Yaitu untuk mengaktifkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masalah tersebut telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau dia Tuhan, dia akan menciptakan manusia. Dia akan mengetahui akan keperluan dalam manusia. Tidak akan terbuka pemikiran atau kisah laku bagi manusia dan segala-galanya aktiviti yang dilakukan oleh manusia tanpa masalah dari Tuhan. Selain adalah untuk mengaktifkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berdasarkan perkara ini maka Allah Taala berfirman dalam surah Al-Zariyat ayat 39. Berusia aku billahi minasyaitonir rajim. وَلَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ. Sallallahu ibadah. Aku tidak menciptakan jin dan manusia. Malaikat itu mereka berjumpa yang mengaktifkan diri dan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hal ini jemaah yang dimuliakan oleh Allah. Itu manusia mempunyai masalah yang hidup, maka dengan dan mencipta oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah untuk menyempurnakan hidup manusia itu. Yaitu dalam memastikan ada bentuk sebagai masalah itu syariat. Yang pertama, yang dikatakan syariat itu ialah dicipta untuk tujuan berjaya akan contoh yang diberikan dalam Al-Quran bagaimana perhubungan dalam perhubungan orang yang hidup mati. Ini kalau kita pikir pada pemikiran akal tidak sepatutnya dilakukan. Orang hidup mati itu dalam perhubungan. Setelah dilakukan demikian, sebagai syariat. Ini adalah perintah Allah. Apabila dilakukan demikian, maka masyarakat takut segar dan tidak akan tinggalkan berbahagia. Saya tahu yang dikatakan oleh syariat itu dicipta untuk tujuan menjaga nyawa manusia. Dalam perkara ada dikatakan dengan negeri yang kalau kaki orang berbunuh maka kesalahan tersebut maka dia terpaksa dibunuh. Islam tidak sejarah membunuh manusia itu karena maka Islam mengkaji hukum. Terjadi hukum ini di mana dalam daripada atau sebab
supaya manusia itu takut, tidak terlalu dilakukan perkara yang demikian. Begitu juga yang kedua, jadi ketika itu dicipta adalah untuk tujuan mereka harus terlalu. Maka kalau ada hukum tangan, jangan orang yang membuli, jangan berjalan orang yang berjalan membuli di bawah tangan. Tapi juga yang kedua, syariat itu dicipta untuk tujuan menjaga hubungan yang baik. Maka yang adalah hukum baik selalu melakukan orang-orang yang melakukan kejahatan. Ada tujuannya yang ada hukumnya orang-orang yang bijak yang melakukan kejahatan. Ada tujuannya adalah untuk menyelamatkan dunia manusia dari kesusahan. Dan melakukan hubungan tetap daripada yang muncul kepada itu. Oleh demikian dalam hukum itu menunjukkan bagi orang menunjukkan keselamatan kebaikan bagi kehidupan. Jadi semua yang dikatakan dalam itu itu adalah untuk tujuan untuk agama Muslim. Maka diharapkan hukuman untuk kata orang yang benar adalah tujuan untuk agama. Serta dipandang kita muslim yang wajib diberikan oleh individu muslim atau pemerintah muslim. Dan mereka berkata Allah dia bagaimana sebagai contoh-contoh Islam sebagai agama yang sungguh atau budaya sebagai agama yang dan kemudian itu adalah kerana yang mempunyai ciri-ciri yang sangat penting dan jauh berbeda dalam agama yang dicipta oleh manusia ini. Dan mereka mengaku dalam perkara itu maka harusnya dan semuanya kita mewakili menjadikan agama Allah Islam sebagai agama. Jadi dapat caranya terbaik-baik dan dijelaskan dalam paling sempurna. Jika Allah bagi orang yang mengatakan dan dilakukan secara sempurna, insya Allah barunya dengan Allah yang besar, yang berjalan, yang surga, yang Allah yang berada di bawah air sungai dan menjadikan yang agar berbeda dalam surga. Dan bagi orang yang mengingkari akan agama yang benar itu, akan kesimpulan yang benar, akan kehebasan agama Islam ini, maka bagi diri Allah Subhanahu Wa Taala berikan dalam sederhana. Oleh demikian, bagaimana kita melaksanakan nanti itu, bagaimana kita melaksanakan kita tidak diri. Bagaimana kita menggunakan Islam yang kita seluruh Islam itu. Pertama kita akan berjuang perlu kita memperbaiki jiwa kita. Memperbaiki hati kita. Cepat berlakunya kita lakukan berbagai ayat Allah. Bersihkan jiwa kita kembali kepada Islam yang agama. Kembali